haona kgotso. O tla di bula di-company tse fapaneng, o tla di bula ngwaneso di-CC, di-PTY, di tla bolla ka wardropong hobane ha ona kgotso. O tla e duba hlama ya makwenya, e tla bola o ntso e duba hobane ha ona kgotso. O tla di reka di-cabbage le ditamati, di tla bola. Ha o di tshwara di tla bola hobane ha ona kgotso. E tla bola cabbage, nkga e re phu, e bole hobane ha ona kgotso. Ha o sena kgotso, ha o kgone ho phela hantle. Heila, ha o sena kgotso ke sono ka wena. Diaparo di a bola mmeleng wa hao ha o sena kgotso. Ke a o jwetsa momamedi a ke bapala ke tjho jwalo hobane ha ona kgotso. Kholoro e ba tshehla molaleng mona. E be ka banane ba bapala ka tjhoko e ne tshehla hodima kholoro ya motho. Hobane ha ana kgotso. Ha o sena kgotso, le ha Modimo o file mosebetsi, seeta se o sheba ka mahlong hobane ha ona yona kgotso. Seeta se a sekama e ka re seteng se sa butswang hobane ha ona yona kgotso. Le ha o ka ba motle jwang kapa jwang, ha o sena kgotso ka hare ho wena, ka pelong ya hao, hai momamedi, ha ona moo o yang teng. O tla makala ba o feta fela nako nngwe le bashemane bana ba o feta fela ausi kapa banna bana se ba o tloetse se ba le kae ko hobane ha ona kgotso. O tla di matha dikereke tsena tsa ba profeta o kene ho tswe ba o emise mono ba profete ka wena hore ha o thole motho ka mora kgwedi motho ya o lahla ka mora kgwedi tse ka ha ona kgotso. Le wena o buti, le wena o buti, ha o sena kgotso, ha ona ba tla o balehela basadi, ba tla o balehela le banana bana, ba tla jwetsana ka wena hore ye o ska jola le eno o le shano ha na kgotso ebile wa shapa eno o ske wa ya ho yena yeno o ya shapa yeno wa shapa mmona ka mena ka renga kentswe ka tang yeno o ya shapa o hotse ya sena meno na kentswe ka tang ka mo wa sileng ka teng. Ha ile ngwana ha ka hlaha le meno a lebese, gore motho a senang kgotso ha hlahi le meno a lebese. Wa bona hore bana ba hlaha meno a lebese yana a tswang yana ha hlahi. Ha sa hodile le 14 years ho tla tang bosiu e mo kenya meno. Ha ke a o jwetsa.